Bukannya Abis tuh RT maki-maki gue amenirin, sekarang lu berdua suruh kemari. Lu mau ngapain gue? Gue kagak takut. Saya nyari kemari. Gan! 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 Kesel saya dah kalau udah kesel dah. Kenapa? Ya elah Gan, ini mah bener dah. Kagak dapet. Tuh kata juga juragan ke sono, kagak dapet. Nggak dikasih juga. Kan saya datang sekata PT, saya suruh kemari. Sama juragan saya, suruh ambil KTP. Emang ngapain aja itu si Amir di rumah? Gue nyari. Ini si Amir-Amirin. Iya. Kurang ajar RT budek. Dia nggak tahu siapa gue. Kenapa makan RT doang. Berani ngata-ngatain gue. Orang kata Gan sampai bilang begini, saya pengen ngomong. Kenapa? Saya katakan itu Pak Amir yang nyuruh saya suruh kemarin, saya minta KTP Pak Amir. Emang mau tahu Pak Amir mau jadi apa? Dia mau menggedein kepala. Itu KTP-nya udah mati termasuk orang gelap. Emang orang udah hitam. Pak RT, udah ada orang hitam. Udah ada orang hitam katanya orang gelap. Namanya RT jangan sembarangan ngatain gue orang gelap. Baru kata dirinya yang muda aku bisa beli di kampung semuanya gue bisa beli. Nah, kurang ajar budak. Siapa dia, siapa gue? Si macan. Ini dia kan ngomelin sama. Lu tadi kata RT yang ngomelin gue. Jangan sembarangan bilangin sama gue. Ngomelin RT, jangan saya ini tunjuk-tunjuk. Apa gue suruh jadi preman lagi gue balanin? Nanti Iya. budak itu. Enggak, Sembarangan aja kalau ngomong. Kata Gue masih baik, masih mandang, tahu nggak? Dan kalau masalah begitu saya nggak sampai kesel kan. Waalaikumsalam. Oh ini dia kan nih, ini orang nih, ini orang nih. Duduk, duduk, Emang. duduk, duduk. Udah kan, udah, jangan pakai salaman udah. Lu denger ya, ya, lu udah berani ngehina gue semua. Dari RT lu yang budek, hampir lu hansip-hansip dari ngehina gue. Emang tadi, emang, ayo. Lu pakai ngehina-hina gue, hah? Gue pakai suruh keluar dari sini. Lu kelurahan di kampung semua bisa gue beli, tahu nggak? Mana KTP gue? Kita apes amat ini ya. Bukan apa, lu kemarin nyari lantaran kan? Bukannya. Habis tuh RT maki-maki gue amenirin, sekarang lu berdua suruh kemari. Lu mau ngapain gue? Gue kagak takut. Saya nyari kebaikan dengan Pak Amir. Kalau lu cari kebaikan, keluarin KTP gue. KTP bukan di tangan saya. Lu nggak bisa ngomong. Oh, lagi ngomong aja jangan ngomong. Bukan, bibir lu mau jatuh. Masa gigi copot? Pak Amir, maksud tujuan saya kemari, saya tuh silaturahmi. Nah, ini. Orang Pak Amir tuh terkenal orang kaya. Lu jangan. Jadi Saya. Lo ngomong macet Lu amat. berdua jangan main-mainin gue ya. Saya nggak main. Jangan bersandiwara di depan gue. Ini Padahal lu sekongkol sama RT budek, lu tau nggak? Saya nggak. Masa tibang KTP aja pakai nggak mau ditolongin Mbak kemari? Jadi tolongin bisa aja. RT lu siapa? Gue siapa? Lihat dong. Apa gue mesti jadi preman lagi? Nanti kalau gue jadi preman, lo gue acak-acak, lo gue acak-acak, semua gue acak-acak. Lu jadiin meninju, tau nggak? Saya sama Kodong bukannya sampah diacak-acak. Kalau lo bukan sampah, mana KTP gue? Soal Kakak anda. Soal KTP ini ada Pak Amir. Ini Mana? Keluarin, keluarin, keluarin. KTP ada di kantor kelurahan. Maksud saya Pak Amir harus menghargai kepada orang kelurahan. Tuh, Berapa duit? Gue beli. Lah, Ya kalau ngomongnya menghargain, harga menghargai. Pak Amir, Bodong, saya Pak. gue kasih tahu lu. Saya. Pak Amir jangan mentang-mentang. Kakak dia lu kan ngomong dia. Sebabnya yang namanya peraturan di kelurahan, Pak Amir kan bis. Odong, Tompel ingat. Peraturan dunia masih bisa dirubah. Terkecuali peraturan akhirat, peraturan Allah yang nggak bisa dirubah. Tahu nggak lo? Oh. Tahu. Pantas lo nggak ngaji. Goblok. Kalau itu untuk di apa namanya di akhirat atau di surga. Ini untuk di dunia lain caranya, Pak Amir. Kenapa Amir orang yang tukang jalan sana sini banyak bisnisnya? Kalau ada salah satu terjadi, KTP-nya nggak ada, nama siapa yang terjadi? Tah. Lah Pak Amir. Nah, siapa yang jelek? Lah Pak Amir. Nah, Kayak lo tau nggak? Gua sonor pakai KTP. Begitu orang tangkap gue jalan, orang udah pasti kenal. Oh, ini Amir Aspal. Gitu. Mobil. Iya, ya. Memang di mana-mana Pak Amir terkenal. Oh, orang kaya. Kita bilang, wah kenal nggak Pak Tompel, Pak Amir yang kering, yang hitam tuh orangnya. Wah betul-betul hebat. Yakin. Apa? Lo ngomongnya yang keling yang hitam, saya kagak marah. Dicakar udah bisa lo. Orang kaya ya dong. Ini begini asal tanda tangan aja Pak Amir dah. Nah, mau! Lu semua pada ngehina gue ya? Bukan yang hina. Mulai saat ini, yuran hansip nggak ada. Yuran sampah nggak ada. Sumbangan buat kelurahan nggak ada. Gan. Lu mau sakit, lu mau mati, nggak bakal gue nyumbang lagi. Gan, ngomong-ngomong kalau mau KTP kagak jadi dibikin, bayaran tanah kagak jadi dong. Pak Amir mau ambil, saya nggak keuntungan. Nggak diambil, saya nggak kerugian. Ini masing-masing tanggung jawab diri sendiri. Dong. Lu mesti begini dong. Lu kan mestinya jaga nama gue. Jaga nama gue, KTP-nya bak mari. Tapi nggak ada urusan ada Pak Amir. Ayo berangkat tuh. Sampein salam RT lu yang budek. Wah Pak Amir. Bang, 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 bang. Oh, ini berabe baru begini nih. Ini serba keras ini. Dari kalau Hansip ya keras, juragan ya keras juga. Saya punya mau begini, kalau bapak Hansip kali atau di kantor kelurahan nggak ada waktu kemari, ya juragan apa salahnya buang waktu sedikit, minta ke sono. Jadi pembayaran tanah kalau KTP-nya kagak bisa dibayar kan. Berarti gue mesti ngalah sama orang budek. Lah orang mah biar jadi orang budek kayak apa, kayak kan bukan kupingnya, yang penting tanda tangan juragan di sono gitu. Dicampur ya Lu mas aja deh, lu aja deh. Tadi aja saya disuruh diurak saya. Juragan aja suruh ke sono. Lah kalau ke sono saya bukan diurak malah ditembak bisa hansip saya. Cuma tinggal terserah juragan lah itu mah. Jadi juragan nerima duit ya syukur kagak ya masuk bodoh. Kalau juragan nggak mau ini mah sama-sama ke dapur aja lah. Gua goreng nasi ya gua udah tak. Bodoh. Susah juga orangnya keras kepala Pak RT. Mengenai soal Pak Amir mah. Pula lagi sampai saya Pak RT juga nggak dihargain sama Pak Amir. Saya nggak Pak RT? Karena orang itu lain pendapatnya. Wujuh, wujuh. Ngomongnya yang kenceng dong. Itu mah mulut gue udah bersoek. Bagaimana Pak RT tuh kalau pendapat Pak RT saya bicara begitu? Masuk nggak kira-kira pada akal Pak RT? RT? Eh. Dari tadi Bodong udah ngomong. Saya bicara bagaimana tuh mengenai soal Pak Amir tuh kalau begitu? Memang dong, sekarang-sekarang ini mah kita harus ini juga emang, ya enggak? Apa tuh? Ya soalnya kan kita menghadapi pemilu, memang itu pembayaran tanah juga memang belum ada dulu. Ya mengenai soal itu mah Pak RT bagaimana saluran airnya? Airnya lancar ya sawah kita banjir gitu Ya kan. barangkali nanti habis pemilu juga rame lagi. Apalagi kalau udah panen. Wadik. Ini pasti gue Itu aja yang udah dikasih 50% itu pembelian tanah situ tuh ditunda dulu. Ini soal Pak Amir nih kepercayaan cuma sama Malik, karena Malik sering dibagi duit sama Pak Amir. Benar. Wah, ini pasti Malik sudah ada main sama Pak Amir. Itu. Ada sebulan mah kali belum ada kemasukan pisan ya. Bukan itu. Malik. Mau nih Pak Amir gimana? Akrabnya sama Mali aja dia. Itu tuh Mali dapat hadiah dari Pak Amir. Sama orang lain kan yang dipercaya. Pak Apalagi Amir. sama saya berdua nih. Pak Amir. Iya. Ngapa? Sama kita orang nggak dipercaya. Selainnya dari Mali. Jadi, Oh, jadi Malik tuh sering dapat duit dari Pak Amir. Gitu kira-kira. Malik ngapa? Malik. Dapat duit dari Pak Amir, bujuk. Dapat duit dari Pak Amir, makanya saya ke sono. Pak Amir suka Membagi duit balik. Nah, tuh. Duit duit Tuh. apa? Biasa. Udah, kelarin dah KTP gua nih duitnya sekian. Dibekap sama si Mali. Mali juga dibagi Dibagi sama Pak Amir. sama Pak Amir. Duitnya duit apa? Duit KTP. Ya ilah, KTP udah jadi juga masih ditahan itu sama Mali, nggak diurusin. Oh, si Mali. Iya. Oh gitu, Mali. Makanya Pak Amir, makanya KTP gua mana, KTP gua mana? Terus sekarang Mali yang mana? Ya nggak tahu dia, udah ketakutan dia. Ah ya, Pak RT. Dia tadi kan kok komandan. Harusnya nggak boleh begitu. Lu lihat belakang ada enggak? Tuh, saya kalau bukan nama Pak RT saya nggak kasih tahu. Mantu apalagi sih ngempanin bininya, mertuanya, bakal dia sendiri jalannya begitu aja. Nggak ada, Pak RT. Kecukupan. Hmm? Nggak bisa cukup dia. Halo? Kalau belum bisa cukup dia. Siapa? Di kopi lojer di kopi gitu. Halo. Bu. Betul, kantor kelurahan Kampung Bengek. Mali udah punya gonoan. Walkie talkie. Hei, Mau ngobrol sama Pak RT? Ya, diam diam apa? lu nggak mau apa-apa sih? Mau ngobrol sama Pak RT? Ada. Kenapa? Woi, jangan dong. Jangan, dia nggak mau. Lah Mali gila ya tengah jalan ya. Buat Loli udah punya toke-toke. Walkie talkie. Oke. Mali, Mali. Nah, Pak Lurah, Ayo dong. kayaknya Pak Lurah agak terlambat tuh pada datangnya. Kenapa? Bukannya Nggak, bisa. Mau Pak RT? Ada nih, kebetulan lagi ngobrol sama teman-teman di kelurahan nih. Oke, Pada pada radio. ada tamu, ada yang mau ngomong. Nah, itu Sama. Kira siapa? Kayu kering ujungnya kayu kering. Ujungnya kayu. Iya. Ini lagi pada kumpul aja.